Bang ngarabi tayo amin kakabsat ken gagayan. Pizza 27 tata ti bulan ti Abril 2026. Kat da kami ken ti umutot nga asawa at dati naawat mi nga wedding passport da Rowena ken ni GC. Pinto no bigat kat iso tibakon ko na nga kalaysada Abril 28, 2026. Ket pakairamanan dagiti amin nga agkakasar ento no bigat ken uray pay iti masangwana. Mangipay kami man ti kanta. Ngayon kami isagot kadagiti agkasar ento no bigat ken dagiti agkasar pay ti masangwanan ta i-record mi ito'y Facebook. Kantaan mi ti kanta na pauluan na pudno nga ayak. Nanggasat aldaw ti kalaysayo kablaaw mitid mi kada kayo di kay agbaliwayat yutag nayo kas di kalman kinti ang nanayo napudungayan isu tikutan nyo inaldaw abiyag kay itinong mo so di nayat anak mantilaylo di kay gugdan ayat anak puno kalgauman wenno itiag tutudo sumutso di pa'y kumatayat yun dinto ako pasuray kano ayan ayat iso tikutan nyo napudungayan iso tikutan nyo inaldaw agyag kay itinong mo so dinayat anak nuan tilaylo di kay gopden ayat anapodno ay man iti maragpatan nyo kinagasap gayet den ti Apo di kay lipatan ti panagserbiyo ayat ti Diyos iso tikutan nyo napudungayan iso tikutan nyo inaldaw ang biyag kay itinong mo
dagiti anak yu sursurwan nyo nga agdayaw iti Apo ket no dumten ti aldaw ti Domingo in kay amin balay iti Apo napuno nga aya Isu ikutan nyo Inaldaw agbyag kay iti dongo so dinaya tanap nuan ti laylo di kay gopden ayat anapuno di maliklikan mo may tutrigat yu ini sa paliklikan yu iyo man yu laeng iti Diyos Apo patep keren yu ti pamatiyo napuno ngaya Isu ti ikutan nyo inaldaw ang biyag kay iti dongo so dinaya tanap nuan ti laylo di kay gopden ayat anapuno ti Diyos ti mangbendisyon kada kay amin agkasar en tunubigat nang runa napakairamanan da GC Loki Ken Rowena Jabar na taga-Pidpid Santa Cruz, Ilocos.